Hello, dudawn mi nu leh pa, u leh nau nan zate'n ka channel min in nan kut nem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung chang siarna kan nei sal pai i, Sêmtirna bung 5 pum siar suak kan tum sal pai aw. Adam i tesinfa pawl kan siar ding. A tanglam pawl chu Adam i tesinfa an si. Pathian in minung a sersiam tik ah ama Pathian hmuihmel keng in a sersiam. Pathian in mipa leh nunau a tuah i, sêmsua an si ni i thok in thlawsua a pe i, minung tia a ko. Adam chu kum 130 a kim tik ah ama i hmuihmel keng in fapa a nei i, a hmin ah Set a sak. Chui hnu ah kum 800 a nung lai. Fanu leh fapa dang dang tla a nei i, kum 930 a ti ah Adam chu a thi. Set chu kum 105 a ti tik ah fapa Enos a nei. Chui hnu ah kum 807 a nung i, fate dang tla a nei. Kum 912 a ti ah a thi. Enos chu kum 90 a ti tik ah fapa Kenan a nei. Chui hnu ah kum 815 a nung i, fate dang tla a nei. Kum 905 a ti ah a thi. Kenan chu kum 70 a si tik ah fapa Mahalalel a nei. Chui hnu ah kum 840 a nung i, fate dang tla a nei. Amah chu kum 910 a kim ah a thi. Mahalalel chu kum 65 a si ah fapa Jared a nei. Chui hnu ah kum 830 a nung i, fate dang tla a nei. Kum 895 a ti ah a thi. Jared chu kum 162 a si ah fapa Enok a nei. Chui hnu ah kum 800 a nung i, fate dang tla a nei. Kum 962 a ti tik ah a thi. Enok chu kum 65 ah fapa Methuselah a nei. Chui hnu ah Pathian thawn pawlkom aw in kum 300 a nung i, fate dang tla a nei. Enok chu kum 365 a nung. Pathian thawn pawlkom aw in a nung i, a hlo ta, ziangahtile Pathian in a lâk a si. Methuselah chu kum 187 a si tik ah fapa Lamek a nei. Chui hnu ah kum 782 a nung i, fate dang tla a nei. Kum 969 a ti ah a thi. Chun Lamek chu kum 182 a si ah fapa a nei i, Bawihpa i siatserh mi leilung pâr hrim hrim ah hin hi fapa chu kan zonzaihnâk sung i sin in suahtu a si ding, ti a a ti i, a hmin ah Noah a sak. Chui hnu ah Lamek chu kum 595 a nung i, fate dang tla a nei. Kum 777 a ti ah a thi. Chun Noah chu kum 500 a si tik ah fapa pathum a nei, Sem, Ham leh Japhet an si. A thu a siartu a ngaitu kan zate pâr ah Bawihpa in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.